bereketin bersin, bereket bersin, Alla jetkizsin, amanlıǵın bersin, mine. Aybostan apamız, mine, saparǵa atlanayın dep atırǵan eken, mine, xalıqtı, mına doslardıń, mına, duwa pátiyaların alıp atırıptı. Jolıńız bolsın, aman barıp, saw qaytıń. Dayım sol zıyaratlarıńız qabıl bolsın. Ámin. Payǵambarımızǵa sálem jetkiziń bizlerdiń atımızdan. Dayım sol ibadatlarıńız bári jaqsı, sapalı ótsin. Sol tileklerińizdiń bári qabıl bolsın. Dayım, mine, usınday hajǵa, umraǵa barıw hámmemizge de Alla taala nesip etsin. Hár birimiz haj bolǵaymız, Qudayım. Alla taala oyaq, mine, shaqırsa, bir minuttan qarap turmaysań, Alla taala, mine, sizdi shaqırıp atqan eken, Qudayım, sol jollarıńız biyxatar bolıp, aman, saw-salamat barıp qaytqaysız. Mine, hámmemiz duwa pátiyada quwanıp, mine, dasturxannıń ústinde otırıp, quwanısıp atırmız. Hámme duwa pátiyaların berip atırıptı, Alla taala bári qabıl bolǵay. Sol aldımızda yaqshı kúnlerimiz, mine, apalarımız, hámmemiz qatarǵılarımız aman, saw-salamat bolıp, yaqshı kúnlerde, amanlıqta siziń aman-saw barıp kelgenińizden Alla taala sol ushırasıp júriw hámmemizge nesip etsin.